Shalom. Huriani tuhatta tahala sodo parsaurata di bagasan sadarion ima pesta ari hana naik ni tuhatta Yesus Kristus tu banua gijang. Nungasun be ulaonna ima patupahon haluaun dihita jolma manusia. Jalama naik ibana tu banua gijang lau paradehon inganan dihita akka naung porsea di goarna nabadiai atong tapujima tuhatta marede mahita. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, natu mopalangit dohot tanoon. Amen. Songonot do didok Tuhani, bahenok kudo sogot namonangi, rap dohot au hudul di habang saki, songon au namonangi, jala hudul rap dohot damang di habang sanai. Haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan debata pargogo nasohatu dosan, sai pargogo imahami, maka porsiai anakmu nasasadai si pangoluhami, nama naik tu surgo, asa huparohaon hami, roha banua gijang, marhite-hite anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
patik ni debata di pesta parningotan di hana naik ni Tuhan Yesus sadarion, ima natar surat di buku ulau ni apostel sada ayat 81 ayat sia, songonon ma natar surat disi. Alai jaloon muna do hagogoon ni tondi parbadia na songgop tuhamu, gabe sitindangik kumahamu di Jerusalem, dohot di sandok Judea, dohot di Samaria, sahat ro di ujung ni tanoon. Atong rap mangidogogo mahita lau mangulahossa. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon na hombar tu patikmi. Amin. Tabegema kor seksi paropuan.
Hamuna akadongan nahina holongan, di bagasan serep dohot uduk ni roha tatopoti maluhut na pangalahota na humurang tujolo ni debata dohot dongan jolma martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan para si roha na sumurung amani Tuhan Yesus Kristus si pangolu hami. Hami halak pardosa na dangolon ro tujolo ni habangsa habadiaon mi manopoti jala manganggukon dosa nami. Masai jot-jot huarsai hami ho marhite-hite pikiran dohot hata dohot pambahenan nami naroai. Dang huhaholongi hami ho sian nasa rohanami dohot nasa ate-ate nami dohot nasa tondi nami dohot nasa gogonami nang dongan nami dang doson diri nami hubaen hami. Dibaheni tama dori masammu jala uhumammu hami tuhamatean saleleng ni leleng nai. Alai nama porus mahami noaing tu asini roham na godangi. Mangido sian nasa rohanami hasesaan ni dosa nami saluhutna. Sai urupi mahami paubahon rohanami alani Tuhan Yesus Kristus anak haholongan ni raham si pangulu hami dohot alani goarmu nabadiai. Ale Tuhan sai asi maroham di hami halak nadangolon. Tabegema hata baga-baga taringot tu hasesaan ni dosa. Songonot do hata ni Jahoba, unang homa biar, ay ahu do silulu hokko, nung ngapola hujou goarmu, au napunaho, hasangapon ma di debata na degijang. Amen. Tabegema hata ni debata, turpuk niari parningotan dihana naik ni Tuhan Yesus sadarion, ima natar surat di Efesus sada ayat 15 sahatu ayat 20 tolu, tajahama marsikat soring. Asa aupe dunghu bege na porsea hamu di Tuhan Yesus jala holong rohamuna di saluhut akkana badia. Anggiat dilehon debata ni Tuhata Yesus Kristus amani hasangaponi tuhamu tondi hapistaran dohot pangukapon manada ibana.
asa ditadahamu nang hagogo ni gogona na sumurungi na tuhita, akan na porsia sian pakorhon ni hagogoon na marmuliai. Tugijang dinasa harajaon dohot huaso, nang hagogoon dohot hamuliaon, nang tugijang dinasa guar na tarhatahon, dada holandi hasianganon, dohot do dinaro sogot. Ido pamatangna na manggohi ibana, asa gohanna sasude di bagasan saluhutna. Ido sahatna, martua doakan na tumangihon hatani debata, jala naupepsa. Amen. Tidakon maha porsiaw tay songonahi na tidakon ni dongata saha porsiaon di sandok portibion rap mahita mandok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na suhatu dosan na tumopalangit dohotano au porsea di Jesus Kristus anak ni debata Jehovah nasadai iman atinubohon ni si Maria nagabe-gabian sianton di parbadia andorang sohabubuan, ido tuhata, na tumau na bernit, di pahuman ni silatus, na mati tarpajal do ibana di hau pinarsilang, na tua tu banua toru dung ditanom, na mulak mangolu di hari patoluhon, na manaik tu surgo, lauhud dol tu siamunin debata Jehovah, amanai pargogo na suhatu dosani, di sima ibana pai mamulak sogo tetanaon, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea ditondi parbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia, dohot dia sesani dosa, dohot dihataina mandok, mulak mangulu sogot daging ni halak naung mate, dohot dihanguluan nasora sudah. Amin. Sunggul-sunggul, sada parningotan hana naik ni Tuhan Yesus. Sadarion Kamis 10 Mei 2020 sada, ima parningotan hana naik ni Tuhan Yesus di patupa 2 hali parmingguon, ima pukul siawip dohot pukul 10 sadawip. Laos papungu pelean tu jolo dohita tu pakta tu ulaun pengembangan masyarakat HKBP. 2. Pertukaran mimbar nagok tiki. Hombar tu program kerja distrik 10 Sia Bekasi, pargatian parjamita di patupa 2 hali satahun. Alani di hari Minggu 10 Mei 2020 sada di patupa do pargation parjamitaon diaka pangula nagok tiki. Amata Padita Daniel Wilfried Siregar STH MA
Marhobas di HKBP Durenjaya. Bibelfro Wamilda Boru Tinambunan Marhobas di HKBP Bekasi Timur Permai. Dohot nama Kobasi di Huriata di Minggu Manogot Dohot Arian Padita Patas Manalu Sian HKBP Durenjaya. Dohot di Minggu Botari Padita Saud Simanjuntak STH Sian HKBP Philadelphia. Laos Papungu Pelean Tujolo Dohita Tupak Pakobasion di Distrik Sapulusia Bekasi. Tolu Rapot Parhalado Dohot Fungsionaris Dohot Seksi-Seksi. Di hari Jumat 10 Mei 2020 sada maringanan di Gereja HKBP Harapan Jaya di Patupado Rapot Parhalado Dohot Fungsionaris Dohot Seksi-Seksi. Lau pasikokon kepengurusan Dohot Manaringoti tugas Ganup Seksi masuk pukul 10.06 WIB. Ria Mahita Mandohoti Rapoti, Songonima Sunggul-Sunggul Pinabotohon Tuhita Saluhutna, Tuhat Tama Nama Masu-Masu.
Mau lihat ma di hoale Jehovah di bata amanami di balga niasi dohot holongmu natoktong pai hut-hut pardalanan di ngulu nami sahato bason boy hamele Tuhan di paborhan asin ni roham sian bagas nami be martomu hami di bagas ceromon madok mau liate makalason dengan di basam di panubusion di pakokoponmu di hami Tuhan nungau pasat hami tuho ede puji-pujian nami tu culum di bagasan no bason naing pakulinganmu mahami ganuk napungwon marhite suaram nama makulingi hami asiroham dongani mahami saluhutna marhite-hite todim na badiai asa todimi Tuhan napat tauhon dohot napatorakon hatami turohanami makuling mahwale Tuhan nungaradi hami saluhut napungon jalo matang yang nami mangasahon guarnya nakmu Yesus Kristus oloi mapangiduan nami asiroham amin. Shalom madita manginang selamat ari parningotan di hana naik ni tuhata Tuhan Yesus madihita saluhut na di bagas garejaon dohot na di bagas tabe tuhata ma nama masu-masu jala nama ngeleon las ni roha dihita sadarion songonima trupuk dihita dimi ari las ni roha ima di pestata sadarion dibuat dosian Lukas bidu 24 mamuka maisian ayat 44 saat rodi ayat 50 tolu songon ma didok disi jadi nina ibana ma madok nasida on ma akahataku nahu hatahon tuhamu ujurap dope au dohot hamu ikut jupang do saluhut natar surat taringot tuau dipatik ni si Musa di aka panurirangi nang di buku pesalmen jadi dibuhai marohana sida asa dia tusi natar surati dunginin nama madok nasida songoni do tar suratian manana porsu Kristusi jala hehe sian namate di ari patuluhon jala di baritahom ma marhite-hite guarna hamu baon ni roha mangalap hasesa ni dosa tu sude akabangso mamuka sian huta Jerusalem hamudo sitidangi hamudo maka tidak kocak jala suruokuma songgop tu hamu na pinar baga-baga ni damang alai mian mahamu di hutaon paima disolukon hamu hagogoon nasian gijak jadi ditogihon ibana manasida ruar tukan Betania dungi di paherbang ma tanganna mamasu-masu nasida jadi dina mamasu-masu nasida ibana sirang ma ibana sian nasida jala tarhidat tu gijang dungi disoba nasida maibana jalamulak tu Jerusalem marlas ni roha situtu jadi toktong manasida dijoroi mamuji-muji debata ido sahatna hurian itu kata sadarion ima pesta las ni roha di saluhut halak Kristen marningot ima dihana naik ni tuhata Tuhan Yesus tu banua gijang ima lau parade inganan diaka na porsea di ibana dung hehe tuhata Tuhan Yesus dung manaon ibana diparsilakon alai hehe do ibana sian namate jala dung hehe ibana sian namate di papatar manang di patari dahon ibana dope dirina 10 hari di bagasan 40 hari jala marhite na di papatar hadiriona asa porseado akasisean naung takas do tuhata Tuhan Yesus hehe sian namate
jala naikon manaik ibana tu Banua Gijang. Jadi selama 40 hari dung hehe siana mate dibanding do kesempatan laho pataridahon dirina tu akasisean asa unang ganggu nasida alai asa tumpor sea situtu nasida bahwa Yesus naung mate tartanom jala hehe nunga hehe tutu jala nekon borhat maibana muse manadikon aka sisiani jala laus ima turpukta di bagasan sadarion aidung dipatuduh Tuhan Tuhan Yesus dirina ditike di uta Jerusalem akasisiana jala di namar pungu nasida didok Tuhan Yesus dan memang dihamu jala tarsonggot manang mabiar do akasisian diripu nasida do manang ahai alani takas do Tuhan Yesus madok diboto Tuhan Yesus ganggu ni rohani akasisiani di situasi kondisi pada saat ini gabe didok Tuhan Yesus ma tu nasida ala soporsiai dope nasida didok di ayat 40 sada alai lo soporsia dope nasida siala lasni roha dohot longang rohana sida gabe didok matu nasida adong di peopamu dison manang dia si panganon jala dilehon nasida ma tu ibana dekke na pinanggang sa ponggol dugi di ayat 43 ima di jalo ibana las dipangamai dipanot noti nasida las marudut mamuse tutur pukta ima di ayat 44 jadi nina ibana mamadut nasida on ma akahataku nahu hatahon tuhamu ujurat dope au dohot hamu iko jupang dosa luhut natar surat taringot tu au dipatik ni si Musa di aka panuri rangi dohot di pesalmen jadi dung disi akasisiani marpungu didapot Tuhan Yesus jala ima naing perpisahan terakhir sian sisiani dung di bereng nasida Tuhan Yesus dung hehe sian namate jala laos dipaingot ma nasida laos dipopai ma nasida jala laos diajari dipasunggulhon muse aka ahanaung hea hinatahon di Tuhan Yesus dinarap nasida selama 3 tahun adorang semanaun Tuhan Yesus nunga dipatorang Tuhan Yesus hadirion nasadiri naikon manaun ibana jala naikon hehe ibana jala naikon manaik tu Banua Gijang laos imamuse dipasunggulhon lau membekali akasisiana asa nasida mamuse nalaho penerus lau mamaritahon barita nauli tuliat portibion didok mulai sian Jerusalem Samaria do Judea dibekali dipasunggulhon muse diulang kembali ahanau kiabine ginasida dihatahon Tuhan Yesus asa ima muse asa pos rohana sida bahasa togu rohana sida bahwa si tongdo tuhatai hehe jala nunga mulak mangu jala eng orhat maibana maninggalhon akasisian nai jala disima naing dileon tugas pakasisian ima lau mamaritahon barita nauli ni Kristus mamaritahon barita haluaon nabi Noah ni Tuhan Yesus Kristus dinaung sikop
ulaon na di portibion di napinasahat ni debatatu ibana nunga di pasikop ibana marhite naing borhat maibana tu Banua Gijang jala takas di simuse di pasunggul na mana na ikon manaon di bana di mana keningan jadi dibuhai marohana sida asa tung dia tusi rati asa dibuhai asa dia tusi nasida asa dia tusi akasi seani hata naung hinatahon itu hata Tuhan Yesus dohot aha naung binereng nasida naung takas di ida nasida akka ulaun na balga na pinatubu patupan itu hata Tuhan Yesus nang akat ada halongangan naung pinasahatna dibuha berarti untuk kemampuan mangatusi di bagasan hatani di bata dang sian gogo ni jolma dang sian gogo ni halak na manangihon alai asini rohani di bata menang basa-basa ni di bata do dibuha roha nia kasih siani asa lam takas dia tusi nasida songo dia Yesus Kristus taung rap do nasida dalam ekon borhat dok madi ayat 40 mimse tungini nama madok nasida songo ni do tar surat hian manaon na porsu Kristusi jala hehe sian namate biari patuluhon ima dipaingok muse unggulhon nunga mate ibana aha tujuan ama mate ni hata Tuhan Yesus sih kalau makokop dohot paluahon dolma pardosa adalah tu saluhut halak na olo porsiado haluaon nabi noani tu hata Tuhan Yesus universal dada holan tuha kalak sisean manang tu halak bangsa Israel alai tu saluhut jolma manang isen narade maka porsiai Yesus Kristus dapotan asini rohani di batama ibana jala dapotan haluaon tian dosa jala ido haroron itu hata Tuhan jala ima muse di pasunggulhon tungi nina ibana muse jala barita honon nama marhite-hite guarna kumokop barita Yerusalem yang Yerusalem anak mana jala kamu tidak kapung hehe tuhata Tuhan ima di patorang di bekali di lehon pembekalan tuaka sisean naung piniletna asa dakolan dibilit akasisiani dakolan yang disuruh akasisiani mamaritahon barita nauli alai dakolan yang diberdayahon akasisiani alai dohot donasida di bekali pasunggul homuse diuka muse disuat tomamuse turuhana sida asa tung toguna sida marhaporsiaon jalasian nyojar ni haporsiaon naung pinapater di ida nasida Yesus Kristusi laus nyojari ima muse nasida lau mamaritahon barita nauli ni Kristus jala ido ubaina didokona keningan di ayat 40 lalu 140 sia didok disi hamudo maka tidak kosa jala suruhku mahamu songgop tuh hamu tapi narbaga-baga di damang alai mian mahamu di hutaon pai masuluk konok agogo jadi di popai mamuse akasisiani dok hamudo suruhku mamaritahon barita haluaon mamaritahon barita nauli asalam torop halak na posea Yesus Kristus jala torop halak terselamatkan isean naima naikon mamaritahon nasida naung mamereng Yesus Kristus naing baritahonon nasida ma haluaon abinuan itu kata Tuhan jala dada holan turu nasida songon hidok bisi merbaga-baga do tuhata Tuhan Yesus adorang so tahat tuhamu
disuruh di damang sian banua gijang ima tod di perbadia nani dokna isi ison mahamu di Jerusalemon maju hamu marpungu mahamu di son jala takas do di ulahon dilaksanahon aka sisian nai jala sahat mamuse jayat 50 sahat rodi ayat 50 tolu hidup disi dungi ditogihon mak dung sian Jerusalem dung dipatorang dung dibekali aka sisian nai ditogihon mak dia didok nakiningan disi ditogihon mak nasida ruar yani jala korhat mana sida tukan huta Betania jala takasta boto ia huta Betaniaon tejut do tuhata Tuhan Yesus ditiki pangulona di son lau marbarita nauli jala sejut do ibana singgah disi huta Betaniaon mak las di son manang hutani ale-alena ima si Maria dohot sila carus jala disima cianima sahat nasida disi ahana terjadi aha dipatupat wa kasih siani aha tindakan itu hata Tuhan Yesus dipasu-pasu ma akasih siani dipahermang tangan dipasu-pasu akasih siani disalurkan gogo tua kasih siani dipasu-pasu nasida asa unang mabiar asa unang godoron ale asa mampu nasida mamari tahun gabe ula-ulani tuhata Tuhan Yesus Kristus manorucon ulau ni tuhata Yesus Kristus di portibion asa tung torop halak dapotan uli dapotan lasni roha dapotan haluau marhite barita nauli napi nasahatnya kasih seana na parjulo na pinilitna disi dipasu-pasu dipaherbang tanganna mamasu-masu nasida laos disi matong nang dipargugoi jala dung dipasu-pasu dipaherbang tanganna tua kasih siani jadi dinama masu-masui tuhata Tuhan Yesus tua kasih siani disima sirang tarhicak maibana sahat tuban wagijang tadi dama disi bahwa Yesus Kristus narosian banua gijang lao rotu portibion makokop jolma pardosa alai naikon manaik dui bana muse tuban wagijang jalanunga manaik alai ikon rodoi mana muse sian banua gijang ima diari parpudi dungi disoba akasisiani maibana jala mulak nasida tu Jerusalem marlas ni rohas itu jadi toktong mana sida dicoroi jadi dung dipasu-pasu dung borha tuhata Tuhan Yesus dung sirang nasida sian simalolong nasida tuhata Tuhan Yesus Kristus di bagasan hiras ni roha nasida lao mulak tu Jerusalem inganan naong tinotuhon ni tuhata Tuhan Yesus naik kodisina sida musai pai mahon na pinar baga-baga ni debata tu nasida imatod di porbadia jala hidok di sina keningan marlas ni roha adong seda ungkapan sian hadirion ni akasisiani molo tikini mabiar nasida dung ditakup tuhata Tuhan Yesus mabiar dungi marlarian nasida alai anggo saunari wahado akasisiani di situasi kondisi songo dia kasisiani ima di bagasan lasni roha nasida di bagasan lasni roha nasida dinaung dibege dinaung diukap tuhatai roha nasida lao mangatusi hadirion ni Tuhan Yesus jalan nasida di todo muse daikon manorucon tugasi ima tona seding di guari nani do na di si Matius do di si Markus nang di epistel tanak di trupuk nak kiningan tajaha kan ipatik hidup di sinak kiningan
Lau mahamu tu lihat portibion. Didihamu mana sida tu bagasan gorni de bata ama. Ajari mahamu mana sida. Ai ida ma saina dong anakku dohamu rasa ro ajal ni hasianganon. Omma sada jaji jala dipasahat tu akasisianna. Jala naso tinggal honon ni Yesus nasida alai naik kotok tong dodonganan ni Tuhata Tuhan Yesus. Jala ido mabain hiras rohana sida. Naung dipasu-pasu nasida, diberkati nasida. Jala gabe toktong manasida dijoro di Jerusalem. Lau mamuji depata paimahon todi parbadia ai dung 10 ari nai dung hana naik na Roma. Todi na pinar baga-bagahon nai. Jala todi imamuse laho memampukan menguatkan margogoihon nasida lau mamaritahon barita nauli ai dang namura lau mamaritahon barita nauli ai godang do penghambat dohot penghalang godang do naso rarohana lau majalo barita nauli ni Kristusi termasuk halak naso olo porsea di Tuhata Tuhan Yesus Kristus. Maoldo barita nauli asa sahat tuhalak natu mangihon jala godang do aka penghalang ni alani ido ubaina di baga-bagahon tu nasida asa mampu nasida mamaritahon barita nauli ima todi porbadia asa unang ganggu benasida jala asa unang babiar jala molo tengok rupani dung marjamita si Petrus dung songgok to di porbadia itor adongdo 2000 halak agabe porsea ima gereja mula-mula ihai dung manaik Tuhata Tuhan Yesus Kristus saonari isema nanaing gabe si baritahon barita nauli ima hita saluhut napung dison dakola padita manangguru bibel frow situa lau mamaritahon barita nauli alai saluhut halak naung majalo haluaon nasian Tuhan Yesus Kristus naung porsea di debata ama anak dotot di porbadia wajib dan bertanggung jawab lao para raton barita nauli naing pakion nahita dang rupa nenek kon marjamita songonon dilanggatan alai marjamita hita marhite haaka manginang marhite parange nang pabainata di pardalanan ning ulut tadi porton sikap tindakan nihita songon halak Kristen naung tinodo naung pinilit ni Tuhata Tuhan Yesus Kristus naung pinaluan ni Tuhata Tuhan Yesus naing papatarot tama hadiriot ta songon akasihuton Tuhata Tuhan Yesus Kristus songon akka naung pinaluan ni Tuhata Tuhan Yesus Kristus dipatuduhon ibana do holong ni roha kita lasongon ni manang kita naeng mahita masih haholongan songon naung hinaholongan na kita hataridan ni holong ni rohanai tapapatar tuganup na humalia kita toktong kita rade mangulahon aha na pinangido ni hata ni debata asa marhitei mahita gabe akasitidani songon topik minggu tasadarion didok disi gabe sitidangi ni Kristus kita ma gabe sitidangi tu saluhut halak tutonga-tonga ni portibion tu halak na soporsia di Tuhan Yesus Kristus tugas tamai mamaritahon barita nauli marhite holong ni roha maradupon na humalia kita songon hataridaan ni holong naung tajalo sia debata asing ni roha naung pinasahat ni debata alani tabaritahon ma barita nauli haluaon nabinuan itu hata Tuhan Yesus Kristus kiras marohata lau mamuji pasangapon guarni debata toktong mahita dungo martangiang asa boy hita malua sian akka hamaolon di pion dimampuhok kita marhite todi porbadia taruli mahita muse dihanguluan na pinaredena ima di surga sonangan naung pinaradena di hita porsea mahita toktong saliling mangulu tadi portibi amin martang yang mahita
Mau lihat madiho ali Jehovah di bata manami di panunggulionmu di hami Tuhan sadarion nang pakyommu hami tutu mamaritahon barita naulim marhite tindakan nang pambainan nami guna humaliak kami nang diak kaulaon na pinasahatmu Tuhan be Tuhan tung so tau do hami tutu lau mamaritahon barita haluaon nang binuanmu moloso yukapo mata ni haporsion nami ganup lau majakon sondang di barita naulim tung so tau do hami Tuhan di baini patau mahami marhite padongan yon itordim to di porbadia naung inurum rotu portibion lau padongani lau marguguihon patau hok kami ganup jala ajari mahami lau mangukap rohanami be asa anggiat boy hami Tuhan pakyon mu ulam itongatongan di portibion lau mamaritahon barita naul ai ido tugas naung pinasahat mu Tuhami ganup pargugui mahami Tuhan pasu masalut ruasmu na pungusa darion sapakyomu na sida marbarita nauli itongatongan di portibion asalam torop na porsea diho jala toktong hami tiroi ajari dongani tabui hami Tuhan mangulahon songon na pinangido ni hatam mangulahon holong ni roha ala nong dihaholong ho kami Tuhan debata manami bagasan tikion pe pasu ma inamarlas ni roha kami Tuhan tiras matoktong lakkan nami sima jojak nami lau mamuji pasangapon kuarmu martangiang mamuji ho dohot lau mamaritahon barita nauli pasu ma saluhut ruas ni huriam napungus sadarion marlas ni roha kami dala pabenget kami toktong diaka namasa wadupi kami tinggulu nami di portibion asa unang gabe dau kami siako alai nang tugu kami marha porsiaw nangpe diperhadapok kami tuaka hamaolon dohot tuaka namasa di patikyanon inasubodo pe salpu sahit kopi sapulusia dina mga dopi sa dope kami Tuhan alani ramoti kami linggomi kami Tuhan pasisi siak kami akan namabain hacit pakilalan nami alai molotung peli Tuhan ro akai ngolu nami balua kami sian hamaguani sabui kami Tuhan marlas ni roha manada denggan di basam mabuji pasang apoguarmu saliling di portibion tanggiat taruli kami Tuhan di hanguluan na pinaradim ima pangiduan nami di bagasan tikion sai sahat di homa ngulu nami kalau matang yang nami mangasahon guarnya nakmu Tuhan Yesus Kristus olo ima pangiduan nami asiroham amin marede mahita muse laus tapasaha mapiliata tujulu ima
nungasun be ulaon ni Tuhan, patupahon haluaon tu portibion, na manaik doho tu Banua Gijang, itonahon hodo tu kami, asalao kami mamaritahon barita nauli, asararat harajaonmu sahat tu ujung ni portibion, dibaheni pargogoi mahami, asa tarparangehon kami hata nauli nahu jalo kami di bagasan sadarion. Marhite-hite todim na badiay, ajari kami mangatusi dohot makanguluhon hata dohot lomo ni roham di tonga-tonga ni huriam. Parbadiay mahami di bagasan hasitongan, asatung tarpa ubahami rohanami, jala tarpa buihon kami ngolu dohot pangalahon nami. Padungo mahami ganopari, makaringgatson nasa ulaw na denggan, paboa na masihol dalam malunguk kami, tu hanguluan na sorasuda na pinarademi diaka na porsea di goarmu. Tapasat mapelian tat tuhara jaun di debata martang yang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni salhut silehon na dinggan do na saulibasa na maliutus. Kupasat kami masih na nilehon mitu kami pelian nami tuho. Tay jalo may gabi wap na hucus di jolom, pasu-pasu may dalara moti, asa huparhasia kami pelianon, pati bulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite te todim, asalam hutadahami godang ni sileh-lehomi tu kami, asalam girgir kami madok mau liate tuho, marhite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale Tuhan Yesus Kristus naung manaik tu Banua Gijang, nahudul di siamun ni debata, kasangapon dohot hamuliaon madiho rodi saleleng nilelengna,
Namarlas ni roha do kami nuaing ala naong monak ko, jala di pabakit debataho gabe raja di atas saluhut. Alai gabe tumibu doho sian sude jala maruli goar. Asas lopit saluhut ulu ni tot lau marsob batuho. Jala ganuk pamangan marhato poton. Hodo Tuhan mauliate marohanami diho. Ala naong diukap ho dalan tuban wakijang. Gabe situa ni malipo na mangodihon hami tu debata. Sai pasu-pasu mahuriam na maringana dope di hasianganon. Pai mamarpungu hami tu labungmu. Sai pasaut mabagabagam tu akka ruasmu. Lehon tu nasida sahala dohot hagogoon sian banwagijang. Asa maruli guarmu di portibion. Saya jari ma akka partohonan di huriam. Asa hobar tulomo ni roham akka aturan pamicangon dohot panugunoguon naniaturhon nasida di huriam. Sai gonggom jala pature ma huriam di tano batakon. Asalam rarat jala monang huriam. Lehon hapistaran sian banwagijang tuaka iduk nami. Tuaka padita guru dohot akasitua. Asalam mararat huriam di tanoon. Sai pajongjong harajaonmu di bagasan rohanami. Asa marhiras ni roha kami manguloi dohot mangihut toko. Pahot marohanami tuho. Asa huhati dakok kami mangolu manang mate pehami. Hodo Tuhan nami. Sai paian mahatam dohot damem di huriam. Asa huingot kami. Dada hasianganon inganan nami. Alai di banwagijang di sabulon nami do. Sai ramoti panggonggom kami dohot raja dohot suruan na pinabakitna. Lehon tu nasida hapistaran sian banwagijang dohot iduk ni roha. Uduk ni roha. Asa dohot nasida manguloi paretam. Pasu-pasu masa luhut parpunguan ni halak Kristen. Asa homa dongan nasida jupa marpungu di gereja. Di parsikolaan nangpe di bagas nabi. Sailam lokangi sian hami dosa dohot sude na pasoraton hami di hasianganon. Asalam malunguk kami pai mahon harom mangalap kami tulabung ni amai. Amen. Alia manami na di banwagijang sai pinarbadia maguarmu. Sai roma harajaonmu. Sai saut malomo ni roham di banotongon songon na di banwagijang. Lehon matu hami sadarion hanguluan siapari. Sesa madosa nami songon panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Unak kami togihot tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama hita. Di sodakon Tuhan debatama bohina tuhita. Jala asima rohana midahita. Di dopakon Tuhan debatama bohina tuhita. Jala di pasaorhon ma damena tuto ditabe. Kami parhalado HKBP Harapan Jaya madok tuhita salhut na pungon dohot na dibagas selamat ari hana naik ni Tuhan Yesus ma dihita saluhut na horas.
Nggak ada foto. Yang marfoto.